Da gontañ, met me en añv kontadenn hañ. Ya, met matrese mat d'ober un diverradenn peogwir evit Ar n'eus nemedon a oa a-raok. Petra? N'eus ne oa nemedon oa a-raok neuze mat eo adkontañ memestra ar penn Petra gentañ. penn? Ah, me raconte Mais pe un résumé, un résumé. Hag un istor eo, Ya. un istor eo ar miliner hag un aotrou. Ar miliner a oa chom 'ba zo vilin a oa d'un aotrou. Hag gleer ober anezhañ d'un aotrou, voilà, setu, vel vel 'ba kalz kalz blasoù. Hag un aotrou oa un den hag a rae pidi c'hoant d'ober hag hag na mosse tont deus ur chase lazhet buoc'h ar miliner. Hag ur miliner n'a ket lâret kalz tra, met ar miliner 'na soñjet oh me aotrou a zisko dec'h piv on. Ha setu en 'na graet meur a dra 'barzh an tamm kentañ evit fotoù goap, evit petra ober fent gant an aotrou. Lak anezhañ da lazhañ saout, da werzhañ groc'hen, lak anezhañ da werzhañ koad war digar a oa moaien da dommañ ho poufered gant hor fouet. Añfin, a-benn fin, an aotrou memes tra 'na lâret met 'na lâret dit mevel bras, met ar miliner a zo fotogoap diwezhañ. Ar miliner gast-se zo fotogoap diwezhañ. O lâr Yann Bras, me 'gav din, aotrou, emañ en gwirionez ar miliner fotogoap diwezhañ. Ma, lâr an aotrou, n'eus 'met n'eus 'met un dra evit ur miliner, ar marv. Taol an evastamm. O lâr Yann Bras, ne gav ket dezho lardadenn vat gant ur foet e vefe trawalc'h? Nann, nann, lâr an aotrou, ar marv evit ur miliner. Tap ar sac'h, Yann. Ha Yann e tap ur sac'h. Hag hint ar vilin. Ken-ken 'maint o mab a vilin. Testum ur miliner 'barzh ur sac'h. Lakaet e chouk ha yo da beket ur stank. Met p'o oan hont war an hent a oa 'n em gavet e vast dezhe ur marc'hadour gant tri a gezeg, tri a gezeg karget. Eñ zo a-hont ur marc'had bras da Wengamp. Hag un aotrou a oa deuet aon dezhañ hag a lâr da Yann deus hag ac'hann d'en em guzh 'barzh ar pargad. Taolet ur sac'h 'barzh ur voñs deus ar c'hlañv gant un lin a-barzh, cher. Ha int da goach 'ba ar park. Hag ur miliner pennañ klêr ar c'hezeg o tostaat a eñ komañs krial. Nann, nann, n'houllan ket dionti, n'houllan mod ebet dionti, nann, nann, n'houllan ket dionti. Hag ur marc'had a soñjet ur sac'h kontoù. En e tiskenn. Nann, nann, lâr ar miliner, n'houllan ket dionti, n'houllan frot ebet dionti. Hag ur marc'had a vo digantañ. Met n'houlez ket deus betra. N'houllan ket deus me ar mestr. Ar mestr zo aes dime'iñ hañv diverr. Hi 'neus graet un torfed. Met n'houllan ket dionti. Ampon, a lâr marc'had, oh, oh benerez pinvig, pinvig lous. Ma, lâr marc'had, oh benerez pinvig. Oh, lâr-eñ, oh me 'c'houl dionti 'walc'h. Hag ur milin a lâr dezhañ, Ambon, kemer ma blas. Ha setu pezh a oa graet ar marc'hadour un tenn al liamm diwar ar sac'h, milin o tont maez, lak ar marc'hadour war ar sac'h, jei ferm oa. Hag ur milin a tapet ar c'hezeg ha tout pezh a oa gante, ha yo! Ha da voir, ha da voir bras eo ennañ. Pa oa trouz ebet ken. Un aotrou hag hag ur mevel bras a oa deuet ha sammet ur sac'h. Oh, geo, geo, me zo kontant da gontañ ar sac'h. Me zo kontant dionti, gev, gev, gev. A-benn ar fin, an aotrou a c'houl, met te zo kontant deus betra? Met deus ho merc'h, aotrou, prest on da zimeziñ gant ho merc'h. An aotrou 'gav eno oa milin ar bazar hag a lâr dezhañ po reiñ 'barzh bord e stank. Sell 'ta, meañ, kalz neuze da glask anezhi 'barzh e stank. Hag o tont eus oc'h 'barzh e stank. An diwar-lerc'h. Erruet en-dro. An diwar-lerc'h a oa aet ur mestr ha Yann Bras, Yann Bras 'vije d'ar mat Hennezh oa ar mevel kentañ. Hag oan get neuze da voir bras da Wengamp, o voir o bern stailhoù ober. Hag oan get mos sellet eus un stailhoù, traoù ger, traoù. Ha pa zeuan deus ar stailhoù, hen wel ur miliner. Petra 'lâr an aotrou miliner? Te zo aze? Oh, c'hwi zo deut da brenañ un dra bennak diganin, ar Amélie da Oh, deut 'ta aotrou, deut oa gant zo traoù ger. Ur stal orfedour oa gantañ. Traoù, traoù, traoù ger, traoù. Met miliner, plep eus tokati tout an traoù-se. Aotrou, 'barzh ar stank, rikour ned peus ran remercier, enfin trugarekaat a ran hañ. Met memes tra un tamm kañv 'm eus. Rak ma pije taolet ac'hanon un tamm bihan pelloc'h e oan kuit war un tezor aour. Ha setu ur milin un aotrou lâr da Yann Bras deus hag hantier ha hindier Hag e tremen 'tal stank. Ha pa oan ket tremen 'tal stank un aotrou lâr din an dra ma mar geo gwir pezh 'noa lâret miliner da'm ret 'vefe da'm gwelet memes tra. Lamm e-barzh Yann Bras. Hag ar mevel. Lamp e dour. Ne ouie ket naet. Ar c'hiz a oa bras ha divrec'h bras, ken bras a vimp rimrad, hag a rae mos, hag a rae mos, hag un aotrou gomprenet sell. Yann Bras o tiskouez din penaos n'en deus ket lampet pelloc'h. Ar c'hi a c'hoant war hag e kemer e lañs hag hag ul lamp e dour, pell ma c'haller. E voe Sklaer roud evitañ. Marvat n'eus kaer an Ah, deuet eo vout ar miliner Kontadenn, kontadenn miliner.